Jalou, shalou, Piret Faieferi taas kord siit Costa Ricast ja ma olen täna vastsin, nüüd ma olin juba valmis kõik asjad ja siis vaatasin, kell on alles 10. Mul on arvutikell millegipärast näitab mulle 1 tund ettepoole, nii et ma juba sättisin alles valmis, teeme siis ära, siis on tehtud. Ja siis saab, kes ei saanud praegu tulla, siis saab hiljem tulla. Nii, täna siis alguses ma hommikul mõtlesin, no millest ma teen laivi, mis teemat ma tutvustan, mitte midagi ei olnud motiveerivat ja siis mul tuli, ma ainult mõtlesin selle meie tulevase webinari peale, igapäevane elu šamanism, mis meil Kaidi Liiga koos teeme 15. augustil ja siis ma olingi motiveeritud hoopis ette valmistama selle tutvustuse. Nii et kui sa oled näinud mu lehel seda linki igapäevaelu šamanism tasuta webinar 15. augustil kell 6 õhtul 18:00 Eesti aja järgi, siis see ongi see, millest ma nüüd praegu räägin. Aga kõigepealt nagu ikka esimene emotsionaalne komm, kuidas pidi anda, seda pidi on eesti keeles. Nii, võtame siit esimese Edwin Landilt, doktor Edwin Land, üks olulisemaid loovuse aspekte on mitte karta läbi kukkumist, mis on tõesti üks olulisemaid aspekte. Nii, hakkame siis pihta. Nii, kõigepealt ma siis on Kaidi Lii. Või õigemini, millega ta on tegelenud. Noh, kõik kadus ära. Kuidagi nagu pimedaks läks. Nii, Kaidi Lii, mina vaatasin, ta on teinud reikit, ta võib teha kontaktreikit, kaugreikit, grupiseansse, nii et reiki on tema teema. Siis on ta olnud juba 16 aastat või isegi rohkem holistilise regressiooni terapeut. Tšau, Kairit! Sorry, ma alustasin täna tund aega varem. Ehk siis, kes on Kaidi Lii, kellega koos me seda seminari teeme, webinari, holistilise regressiooni terapeut juba üle 16 aasta. Ehk siis, mis see on? See on nagu selline umbes 3-tunnine seanss, kus siis see, kes seda teraapiat saab, on muutunud teadvuse seisundis ja siis saab nagu minna nagu rännakusse, saab minna kehasisesesse, nagu rakkude vahel, igasuguste organite vahel, saab minna eelmistesse elude vahelisse aega, saab minna lapsepõlve, saab minna isegi ema üsasse ja mis veel kõik võimalik on, eks ole. Siis on ta olnud koolipsühholoog 20 aastat ja üleüldine psühholoog, nagu üldiselt, mitte ainult koolipsühholoog, vaid lihtsalt psühholoog ka. Selle kohta mul numbrit ei ole, aga tõenäoliselt siis rohkem. Ja siis ta mõtles ise välja, või nagu ütleme siis nii, et kanaldas täiesti uue teraapia, kus ta pani kokku väga palju erinevaid aspekte ja ta nimetab seda püha puudutus. Nii et mina sooviks väga kõiki neid asju, mida ta teeb, kogeda. Ja siis see püha puudutus, see ongi siis selline teadliku puudutuse teraapia, kus ta kasutab ka reikiteraapiat, kasutab muusikat, kasutab Tiibeti helikaussi, kasutab sooja taimeõlisid, taotlused, 4 põhielementi ja šamanistlikud praktikad. Ja see on siis umbes 2 või natukene kauem tundi, kestab see teraapia, see seanss ja siis ühendab ihu, hinge, meele ja vaimu kõik, et seda nagu see tuligi talle sedasi, et nagu, ja akupunktuur on ka seal sees, see tuli talle sedasi, et ta mõtles, et kuidas nagu panna kokku nagu erinevad aspektid ja siis see sündiski tänu sellele. Nii, siis on ta korraldanud lastelaagreid juba 16 aastat. Mis on väga äge, nagu iga aasta on erinevad teemad ja tal on seal väga ägedad õpetajad, kes teda aitavad. Ta on ka taimetark, ta ütles, et ta juba tegelikult ta lapsena juba teadis, et ta hakkab ravima inimesi taimedega. Nii et jah, ta oskab nagu, ta ütles, et ta mitte nii väga nagu teaduslikust aspektist, aga pigem nagu energia ja loomulikult ta teab nagu mida nagu siis taimed, eks ole, mis nende toimeained on. Rahvakalender, kuuseisud, kõik sellised asjad.
Ja nüüd me läheme šamanismi juurde, sest see on siis nagu veebinari teema, et ta ongi šamanismi praktik olnud umbes 17 aastat juba. Et ta on õppinud 3 erineva praktiku käe all, õppis siis Põhja-Soomes. Ma ei jõudnud välja uurida, mis see nimi täpselt oli. Aga just alustas siis Põhja-Soomes, kus oli siis hingeloomade kutsumine ja kanuuseanss oli tal seal väga võimas. Siis ta õppis Brasiilias šamanistlikku massaaži, mis on väga huvitav minu meelest. Ja nüüd on ta siis viimased ajad olnud Indra Rainbow õpilane, kes on siis eestlane, aga kes sündis Austraalias ja on õppinud siis seal kohalikelt aborigeenidelt ja siis ka nagu kõikidelt teistelt, kes siis tema ümber on olnud, selle Indra ümber. Ja mis ta kirjutab Kaidi Lii, siis tulla tagasi Kaidi Lii juurde, et kirjutab ka erinevaid artikleid, tal on Facebookis päris palju, iga kord, kui ma loen tema artikleid, siis mul on, issand, sul on nagu eriline anne, nagu, kuidas sa nagu sõnu sead, et see on minu meelest, see on nii ilus, kuidas ta kirjutab ja nagu õudselt tõmbab kaasa, et kindlasti soovitan minna vaadata ta Facebooki ja mis tal kõik on ja ma panen ka tema YouTube'i kanali lingi, tal on YouTube'i kanal ka. Nii, ja nüüd me jõuamegi siis selle veebinari juurde. Kairit, kas sa küsid ühe numbri ka? Et ta ise kasutas šamanistlikku praktikat ja tervendas endal ühe sünnieelse trauma tänu sellele ja siis ta sellest meie veebinaris ka põhjalikult nagu ta nagu räägib sellest kogemusest. Mina juba sellepärast tahan seal osaleda. Mina olen nagu seal põhiliselt siis nagu host, kuidas on host, nagu mina hoian seda ruumi, me teeme seda läbi Google Meeti ja siis ma teen loomulikult minu poolt on ka energiajoondused. Et see on juba väga intrigeeriv teema minu jaoks, mis ma nagu tahaksin kogeda seal. Tšau, Kersti, näen see numbrit. Nii, ja siis vaatame, kas Kairitelt tuleb ka või... Ja siis, mis meil seal veel, et siis me tahamegi seal selles webinaris siis nagu, et nagu anda nagu inimesele aru saama, et šamanism ei ole mingisugune tehid ennast sulgedega ja trummid ja pead olema metsas nälgima 2 nädalat ja mingid siukse asju, et ei ole, et see on täiesti nagu sellepärast on ka selle webinari nimi igapäevaelu šamanism, ehk siis nagu kuidas seda igapäevaelus, kuidas nagu kasutada šamanismi praktikaid, väga lihtsaid asju, et sa ei pea minema tegelikult kuskile, mul loomulikult, kui see siin nüüd innustab, siis sa võid ju minna õppida seda sügavuti, aga et see on siis põhiliselt, et kuidas looduselt küsida, kuidas nagu loodusega kooskõlas olla. Et kuidas jälgida ja märgata sisemaailma ja välismaailma vahelisi sellised nagu kooskõlasid ja ebakõlasid, sest loodus on ju kogu aeg harmoonias. Looduses on kõik harmoonia, et looduses ei ole nagu meil on inimestele ebastabiilne ja laseme tasakaalust väljas, et nagu hästi, nagu praegu inimeste maailmas me oleme väga peas kinni olnud, on olnud väga mehelik maailm ja selline väga nagu saavutuse põhine maailm, et looduses ei ole sellist asja, et nagu kõik on kogu aeg harmoonias. Tšau, Juta ka. Nii, ma nüüd ütlen mõned numbrid ja siis läheme edasi. Nii, kõigepealt alustame siis Kersti küsis 24, et siis Kersti küsib aga kõigile, kõik saavad osa. See on see Access Consciousnessi hea küsimus, mida mul on vaja tunda, teada, olla ja aktsepteerida. Et olla võimeline, mida sa tunned, et sa tahad olla võimeline tegema. Pane see siia lõppu. Mida mul on vaja tunda, teada, olla ja aktsepteerida, et olla võimeline seda tegema. Aitäh, Kersti. Nii, Kairit 44. 44 on Sokrateselt muutuse saladus seisneb kogu energia fokusseerimises, mitte võitlusele vanaga, vaid ehitades uut. Väga oluline. Aitäh, Kersti. Kairit, sorry. Kersti ka, aga seekord Kairit. Aitäh, et sa küsisid seda. Väga oluline, sest see on nii palju, ma näen seda. Ja ikka ise ka teen aeg-ajalt jälle panen ennast tähele selles, et nagu, miks siis nii on? Selle asemel.
mõtleme sellest, visualiseerime seda, mida me tahame, kutsume, räägime sellest, mida me tahame, eks ole, nagu eelmine live, mis ma eelmine pühapäeva pühitsus, ma tegime, nagu rantime, riffime sellest, mida me tahame, kuidas me tahame, et meie elu oleks. Nii, ja juta, näe, Kiisu-Miisu tuleb ka siia minu juurde. Ma olen siin Kiisu-Miisu juurest täna kuni kolmapäevani, siis ma lähen korraks ühte koera ja 2 kassi vaatama. Tule miu, näita ennast. Ja siis ma tulen selle Kiisu-Miisu juurde tagasi kuni, kusjuures olen siin kuni meie veebinarini. Ma teen meie veebinari siit ja siis ma lähen koju tagasi. Miau, noh, tuled siia. Pole eriti kuskile tulla siin, jah. See laud on siuke. Miau. Miau. Oota, näitan. Miau, kujat. Miau, siin. Noh, sa näitad oma saba ainult. Näita nüüd ennast nägu ka. Mis sa nuusid seal? Tema nimi on Ash. Ash on tuhk inglise keeles. Ashi. Näita ennast, Ashi. Väga nunnu on. Väga nunnu Kiisu-Miisu on siin mul. Nii, ja number 12. Pole mõtet ennast tagasi hoida, me oleme siin maailmas, et avarduda. Ja see seminar meid raudselt avardab. Ma tean, et mind avardab nii, ma loodan, et sind ka. Nii, et siis on ju, peame ikka endale aeg-ajalt meelde tuletama seda. Aga see on hea, et me seda endale meelde tuletame. Kui me seda enam ei tee, siis me oleme in trouble. Me oleme, kuidas sa ütled in trouble eesti keeles? Siis me oleme, ma ei teagi, siis on probleemid, siis ei ole voolamist. Nii, ehk siis kuidas looduselt küsida, kuidas jälgida ja märgata seoseid oma sise- ja välise maailma vahel, eks ole, ja kuidas võtta taimi kui koostöö partnerit ja sellega seoses on meil ka töötoad. Ehk siis me nagu jaguneme gruppidesse ja siis omavahel gruppides räägitakse ja nagu arutatakse seda teemat. Et taimed kui koostööpartnerid ja sõnumitoojad, eks ole. Nüüd, jah, et kuidas ära tunda oma taimabiline, kuidas luua kontakt taimega enne korjamist, või kas või kui sa oled näiteks ostnud selle tee poest, siis enne tee joomist, kuidas võtta kontakti selle taimega, mis on super hea teadmine. Loomade ja lindude sõnumid, eks ole. Ja ta just rõhutab seda, et need ei ole nagu jäigad, et vares tähendab ainult seda, et ei ole, et kõik on alati paindlik, kõik sõltub alati on ju kõigest muust, ehk siis ta räägib sellest. Ja siis selle kohta ka võib-olla meil tuleb praktiline harjutus. Enda intuitsiooni ja isikliku kogemuse usaldama õppimine, mis on minu meelest üks olulisemaid asju. Nagu mina olen tähele pannud, et mul on nagu väga tihti on mul sellised päevad või sellised hetked, kus ma nagu, mis asja mis see minu arvamus ja minu teadmine, kedagi ei huvita see on ju. Ja siis nagu tulla tagasi selle juurde, et see on minu elu. See, mida mina teen, on minu jaoks oluline. Ja et nagu iseenda intuitsiooni tuleb kuulata, mitte nagu, et mis keegi teine ütleb, et see on olulisem, kui et kui minul on selline tunne, siis mul tuleb nagu õppida enda tunnet kuulama õppida. Ja isegi kui jah, et nagu tundub, et nagu midagi mõjuta, et siis ikkagi nagu jätkata nagu iseendaks olemist nii-öelda. Nii, ma ei tea, kas see on nüüd sama teema, see tuli mul praegu üles. Ja nüüd ta räägib ka sellest, et nagu üleüldse nagu šamanismist, et mis see on, et šamanism ei ole siis see, et me riputame nendele suled külge ja hirmsast rituaalid ja trummid ja pikaajaline metsas elamine, et ei ole, et šamanism tegelikult ilmnebki igapäevaelu märkides, kuidas oma päeva alustad. Võid alustada oma päeva šamanistlikult. Kuidas sa puid ja lilli puudutad, kuidas sa oma koerale pai teed. Ja et siis ta toob välja selle, et nagu elamine nii-öelda teadlikult, tähenduslikult.
et see ongi põhimõtteliselt šamanismi põhimõte. Et kuidas, kui ükskõik mida teha seda teadlikult ja tähenduslikult. On ju? Keha kui kompass. Ehk siis hirmu kohta, intuitsiooni kohta, keha tarkuse kohta. Ja ta ütles, et tal on selle kohta YouTube'is pikemad videod, nii et ma panen tema YouTube'i lingi ka siia alla. Ja nüüd ta räägibki siis see, et eesmärk, selle webinari eesmärk ei ole mitte õpetada šamanismi, vaid näidata või nagu anda edasi, et šamanism on eluviis. Et see on märkamine, kuulamine, igapäevased valikud teadlikumalt ja tähenduslikumalt. Ja et me saame looduselt õppida, kuidas elada rohkem harmoonilisemalt. Ja minul on siin ümber nii ilus loodus ka, eks ole, nii et see on kas tegelikult ma olen nagu, siin ongi nii, see on selline lahtine kabiina. Nii et mul on nagu, kui ma nagu istun seal keskel, ma näitan, siin on, see asi on nüüd ees. Siit ei ole väga näha, aga seal keskel on nagu laud, kus ma tavaliselt istun ja mul on kahel pool, ma vaatan, igale pool on mul loodus. Siit on kõik on loodus. Et mulle nii meeldib, ma nagu me ju rohelist värvi vaadates, see on juba teaduslikult ka põhjendatud, et rohelist värvi vaadates, loodust vaadates meie silmad puhkavad, meie meel puhkab, meie närvisüsteem tasakaalustub, me rahuneme maha. Et minu meelest see teema on nagu ideaalne. Nii et kutsun teid kõiki tulema. Loomulikult panen siia lingi, kuidas webinaril osaleda, väga lihtne. Panen selle landing page, selline veebileht, mis on tema tütar vist tegi selle lehe. Mulle tundub, et on ta tütar. Ja siis seal on siis rohkem selle kohta, võib-olla ma ei tea, kas ongi tegelikult sama palju või aga saab ka rohkem guide'i kohta teada seal. Ja vot nii. Nii et ma panen selle veebilehe lingi, ma panen kohe selle webinari lingi, et saab kohe webinari ja siis hakkame pihta energiajoondusega. Aitäh südamete eest, kas tuleb veel mõni number enne kui pihta hakkame? Ma võtan siit veel ühe. Aga see on siis 15. augustil, nii et 2 nädala pärast umbes täpselt. Jah, kiisu-miisu. Nii, ma võtan, kas sa kuulad oma sisemist last? Nii, okei, kui veel tuleb numbreid, siis ma pärast või ma saadan siis kui on meeles. Kui ei ole meeles, siis torkige, saatke mulle sõnum. Ma küsisin seda numbrit. On ju? Nii, vaatame, kus me paneme siia. Või oota, paneme nii, nagu ma enne näitasin. Paneme samat asja näitama. See on päris ilus. Natuke üles pool, vaat nii. Okei. Kui sul on oma vesi kaasas, joo üks lonks vett enne kui pihta hakkame. Leia omale mugav asend, kuskil, kus on sul mõnus rahulik omaette olemine. Oi, naabritel hakkas nüüd pidu siin. See on vist, tikod on vist üürinud selle teise maja. See on see Airbnb, nagu saab rentida. Eile nad siin pidutsesid ja nüüd täna ka juba pumps muusika käib. Ehk see ei sega väga. Nii, okei. Mugavamalt sisse, tooli sisse. Nii. Hakkame hingama sügavamalt ja pehmemalt sisse ja välja. Iga kord välja hingates lõdvestume aina sügavamalt. Paneme tähele, kuidas meie keha muutub järjest mõnusamaks ja pehmemaks. Kuuleme kõiki neid looduse hääli ja kõiki, mis sinu ümber seal on. Kõik hääled, mis meie ümber on,
Aktsepteerime seda. On nii nagu on, aga meie läheme oma sisemisse maailma. Ja paneme tähele, kuidas me ennast praegu tunneme, mis meie sees toimub, missugune on meie üldine emotsioon. Kas meil on rahulik olemine või on mingisugune ärevus kuskil. Nagu skanneerime enda sees, enda emotsioone, nagu mentaalseid, võib-olla on mingeid mõtted, mis ei anna rahu. Ja ka füüsiliselt, kas on mingid vaevused, kas keha kuskilt valutab või on pinges. Ja laseme oma juurtel kasvada ema maa südamesse, ema armastuse keskusesse. Ja võtame sealt selle armastuse. Las ta tuleb tagasi mööda meie juuri, meie sisse tagasi, see mõnus, aktsepteeriv, valideeriv, alati olemas olev armastus, mis ema maal meie vastu on. Meie jaoks on. Ja laseme sellele armastusele üle ujutada kogu meie füüsilise keha. Tunne, kuidas kõikidesse rakkudesse voolab see imeline armastus. Muudab su keha veel mõnusamaks, veel pehmemaks ja mõnusamaks. Samamoodi meie emotsionaalne keha saab armastusest üle ujutatud. Mis tunne see on? Lubame endal tunda seda. Kuidas see siis on, kui meie emotsionaalne keha on armastusest üle ujutatud? Ja ka mentaalne keha, kogu meie mõttemaailm saab sellise mõnusa üleujutuse. Kas see on lohutav sinu jaoks? Mis tunne see sinu jaoks on? Lihtsalt luba endal tunda, luba endal olla selles olemises. Aitäh, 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 aitäh. Kuidas see siis on, kui me iga päev järjest rohkem õpime märkama iseenda sees, mis vajab meie kohalolu. Sest vahel on nii, et elu kiire tempo tõmbab tähelepanu endale ja me nagu sõidame endast üle, ei pane iseenda tundeid või iseenda olemist isegi mitte tähele. Ja siis vajume õhtul voodisse ja tunneme, et oleme oma energia ära andnud igale poole mujale. Nii et nüüd praegu, sellel hetkel siin me võtame selle hetke iseenda jaoks. Ja täielikult häälestume sellesse olemisse iseenda jaoks. Mis on see meie sees, mis vajab kohalolu? See võib olla nii füüsiline, emotsionaalne kui ka mentaalne. Ja lihtsalt praegu oleme sellega kohal. Oleme armastav kohalolu iseenda jaoks, selle aspekti jaoks iseendas. Mis iganes visioonid sul sellega seoses üles tulevad. Või kui ei tule visioone, on ka okei.
peaasi, et sa tunned seda armastuse tunnet ja sa tunned seda, et sa oled armastav kohalolu iseenda jaoks ja selle osa jaoks endas. Koolibri lendas minust praegu lähedalt mööda. Koolibri toob meile ka sõnumeid. Olla iseenda jaoks, olla oma sisemise lapse jaoks, valida mängulisus, valida kergus. Aitäh. Oleme veel natukene selles mõnusas armastavas kohalolus, selle osaga endast, mis praegu üles tuli. Ja kui midagi veel tuleb üles, siis oleme ka talle armastav kohalolu, hõlmame kõik, mis tahab praegu ennast näidata sellesse armastavasse ruumi, kes me oleme. Meie oleme armastav kohalolu kõikide osade jaoks endas, siin ja praegu. Aitäh. Ja suurendame ja avardame seda ruumi. Vaatame, kuidas see ruum kasvab ja meie armastus kasvab ja meie kohalolu kasvab, avardub igas suunas. Kergusega. Aitäh. Ja tunne, mis tunne selle avardumisega kaasneb. Ja mida see nüüd loob. Ja me ei pea seda teadma, mida see loob. Me võime lihtsalt olla selleks ruum. Olemine. Idee. Kohalolu. Lubamine. Aitäh. Hinga ja ole ja avardu. Ja ole teadlik sellest, et sina oledki avardumine. Sa oledki tulnud siia avarduma. Sa ei ole tulnud siia jääma üheks stagnaatiliseks olemiseks. Sa oled tulnud siia muutuma, transformeeruma, avarduma, kasvama. Kogu elu on muutus. Kõik on kogu aeg muutumises.
kui soovid, võid jääda siia sellesse avardunud olemisse ja avardumisse nii kauaks, kui soovid. Nii kauaks, kui on õige tunne. Ja kui oled valmis, siis tee paar sügavat sisse ja välja hingamist. Salvesta see tunne endasse, ankurda see olemine endasse ja võta see endaga kaasa. Aitäh!